Төкүннүн эһиги Аксан биэриини көрөҕүт студияҕа суруналыыс Людмила Попова. Бүгүн орто анал үөрэх тэрилтэлэрин тула кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ ыалдьыттыыр Саха Республикатын үөрэҕин уонна наукатын министрин солбуйааччы Андрей Попов. Үтүө күнүнэн, Андрей Анатольевич. Үтүө күнүнэн. Попов Андрей Анатольевич, Саха Республикатын үөрэҕин уонна наукатын министрин солбуйааччы, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеты бүтэрээт, Чурапчы бастакы нүөмэрдээх оскуолатыгар история, обществознание учууталынан үлэлээбитэ. Онтон Тааттатааҕы 16 нүөмэрдээх профессиональнай лиссиэйгэ, Таатта гимназиятыгар, Саха Республикатын аграрнай техникумугар дириэктэрдээбитэ. Саха Өрөспүүбүлүкэтин профессиональнай үөрэхтээһинин туйгуна. Андрей Анатольевич, өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн төһө элбэх орто анал үөрэх тэрилтэлэрэ баалларый? Уопсайа биир республикабытыгар төрдөн аҕыс орто анал үөрэх тэрилтэтэ бар. Ол онтон төрдөн иккитэ бу биһи министерствебитигэр бас бэринэр техникумнар, колледжтар буолаллар. Онтон атыттара ведомственнай диэн ол эбэтэр культура министерствотигэр бэринэр үс колледж бар уонна спорт эйгэтигэр бэринэр биир тэрилтэ бар уонна икки чааһынай. Быйылгы 2017-18 үөрэх дьылыгар хас миэстэ көрүлүннэни итинтэн хаһа төлөбүрдээҕий, хаһа босхонуй? Биһиэттэн хас сыл аайы бюджетнай диэн ол эбэтэр босхо миэстэлэр арыйабыт. Быйылгы үөрэх дьылыгар биһи 6477 миэстэни арыйдыбыт. Ити барыта биһи республика бюджетиттэн үбүлэнэр миэстэлэр буолаллар. Маны таһынан биһи үөрэхпит заведениелара төлөбүрдээх ол эбэтэр платнай үөрэххэ 4 тахса миэстэни арыйаллар. Ол эбэтэр быйылгы үөрэх дьылыгар барыта холбоон 10 аҥаар тыһыынча курдук миэстэ арылынна. Балачча элбэҕэ бүттэ. Иккис сылын суһал төлөпүөн үлэлээтэ дии. Итиннэ төһө элбэх көҥнэтэ, төһө элбэх ыйытыы киирдэний, сүрүннээн ханнык ыйытыылары биэрэллэрий? Биһи ити суһал телефону былырыыҥҥаттан үлэлэтэбит. Ити былырыын бэйэтин көрдөрбүтэ, үрдэ элбэх киһи бу маннык услуга наадыйарын. Биоһон алтон түрдөн төттөн нүмерге быйыл айын үрдэ элбэх ыйытыы киирдэ. Сүрүннээн тугу ыйыталлар? Тохсус кылаас кэнниттэн ханнык идэлэр бааллар диэн. Ол эбэтэр быйыл тохсус кылаас кэнниттэн үөрэххэ киирии оҕо ахсаана урукку сылларга тэннэтэ халлаппа үрдээтэ. Уонна тохсус кылаас кэнниттэн бортон алы үөрэххэ баран баҕалаах оҕо ахсаана эмиэ элбээбитэ көрдөрөр. Ол иһин бу основном тохсус кылаас кэнниттэн идэлэр ыйыталлар. Уонна ханнык идэҕэ, ханнык улууска баарын, ханнык тэрилтэ баарын дьон туолааллар. Сөп. Онтон быйылгы үөрэх дьылыгар саамай элбэх конкурстаах үөрэх кыһата ханныгый ылан көрөр буоллахха? Табиҕа традиционно хаамай үрдүк конкурстаах буолаллар бу Дьокуускайдааҕы педагогическай колледж, Дьокуускайдааҕы медицинскэй колледж, Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын техникума, ити барыта Дьокуускай куоракка бааллар уонна биһиэхэ хаамай үрдүк конкурстаах улуустартан этэр буоллаха Нерюнгригэ уонна Алдан колледжтарыгар үрдүк конкурстаахтар. Атын улуустарга эмиэ конкурс бар. Ол эрээри хаамай үрдүк конкурстаах идэлэрдээх тэрилтэлэр буолаллар. Оны өссө биир үрдэ улахан конкурстаах бу Дьокуускайдааҕы үп техникумун идэлэригэр. Онтон холобура ити уопсай үөрэхтэринэн ылан көрдүбүт онтон идэлэринэн ылан көрөр буоллахха ханнык идэҕэ конкурс үрдүгүй? Тэппитим курдук традиционно биһиэхэ эн биир сыл аайы үрдүк конкурстаах буолаллар автомеханик идэтэ. Өссө үрдүк конкурстааҕынан буолар биһиэхэ ити средний медицинский персонал диэн ол эбэтэр медсестра идэлэр ити Дьокуускайдааҕы медколледжыгар бааллар. Маны таһынан биһиэхэ Дьокуускайдааҕы тыа техникумугар сир үлэһитэ ол землестроитель диэн идэҕэ эмиэ хүрбэччэ биир миэстэҕэ хүрбэччэ заявление бар. Тимир үрдэ алҕан конкурстаах идэнэн биллэр. Оны тэппитим курдук экономика уонна бу бухгалтер идэтигэр финансовый идэлэргэ эмиэ үрдэ алҕан конкурстаах. Инне сыһыара тутан эттэххэ, холобура, инникитин идэлэри талар оҕолорго уонна уопсайынан билиҥҥи кэм ирдэбилинэн даҕаны, миэстэ булуутунан даҕаны ханнык идэлэри талар ордугуй? Мин санаабар быйыл билиҥҥи кэмҥэ биһи республикабытыгар республикабыт балысханнык хайда турар кэмигэр бу аамай билигин наадалаах тиэхэ наадалаах бу промышленнай идэлэрди. Ол курдук биһи быйылгы үөрэх дьылыгар 15 араас өрүттээх промышленность направлениетыгар хаҥа идэлэр арыйдыбыт. Бу маннаттан конкурса пока наһаа үрдүгэ суох эрээри, дьон өйө-санаата билин уларыйан, уларыйан, именно бу промышленность уонна тутуу эйгэтигэр бараллара мин санаабар табыгастаах дии саныыбын. Тоҕо этэргин бу идэлэргэ биһиэхэ прогноз потребности диэн бар. Республика төһө специалист канадиеры, ортон ал үрэхтээх төһө туу канадиер диэн хылаайы прогноз оҥоһуллар. Ол онон көрөр буоллаппытына наһаа үрдүк ирдэбил оттон нехватка диэхэ дуу бу промышленнай идэлэргэ хатар. Ол иһин итинник идэлэргэ киирбит студеннар, абитуриеннар олох ыстарбаттар уонна хайаатар даҕаны үрдүк хамнастаах үлэни үрэхтэн бүтэрдэхтэринэ булаллар. Үлэннэн хааччылаллар. Хааччылаллар. Ортон ал уонна үрдүк үөрэх кэнниттэн эмиэ кэлэннэр өссө атын идэни ылааччылар эмиэ бааллар диэхиэхэ. Сүрүннээн олор кинилэр ханнык идэлэри талар эбиттэрий? Оннук. Ити, конечно, үрдэ дьикти. Туох көстүү диэххэ наадалаах. Биһиэхэ быйыл сүүсчэкэ киһи үрдүк үөрэх кэнниттэн үрдүк үөрэҕи бүтэрбит дипломнаах дьоннор ортон ал идэлэргэ киирдилэр. Ити көрдөрөр кинилэр ол бэйэлэрин идэлэринэн үлэ булбаккалар, бу именно орто үөрэх аналлаах идэлэргэ үрдүк хамнастаах уонна үлэ буолуохпут диэннэр киирэллэр. Ити сүрүнэ эппитим курдук ити промышленность, тутуу уонна транспортнай идэлэргэ киирэллэр. Уонна мед колледжпытыгар эмиэ эмиэ аастаах дьоннор бу үрэхтэн бүтэрбит дьоннор ахсааннара үрдэ элбэх. Үөрэххэ киирбит оҕолор бары условиянан хааччыллаллар дуо? Оттон биһиэхэ үөрэххэ киирбит оҕолор бюджет, ол эбэтэр бу республика бюджетиттэн үбүлэнэр оҕолор бары уопсайынан хааччыллаллар. Ол эрээри биһиэхэ Дьокуускай куоракка уопсай тиийбэт проблемата бар. Дьокуускай куоракка уопсайынан республика үрдүнэн бу орто үөрэххэ киирбит студеннартан 80% уопсайынан хааччыллар. Ити хаалбыт 20% хомойуох иһин уопсай миэстэтэ тиийбэт. Ити сүрүннээн эппитим курдук Дьокуускай куоракка бар туох көстүү. Улуустарга биһэ 100% почти барытыгар 100% уопсайынан хааччыллаллар. Онто биһи билигин иннэ үлэни эмиэ ыытабыт. Дьокуускай куоракка уопсайга миэстэ элбэтэргэ диэн. Уонна биһиэхэ бюджекка киирбит оҕолор соответственно туох баар бу Россия көрүллэр социальный гарантиянан барытынан хааччыллаллар, стипендия ылаллар. Ото холобура уопсай тутуутугар иҥин үлэ барар ду билигин? Уопсай тутуутугар биһи манна былааннаах үлэни ыытабыт. Ол курдук 2012 сылтан бэттэх биһиэхэ бу Дьокуускайга эрэ буолбакка Томпо улууһун Хаандыга бөһүөлэгэр, Мэҥэ Хаҥалас Баллара Бэстээх бөһүөлэгэр, ону таһынан Дьокуускайдааҕы индустриальнай педагогическай колледжка саҥа объектар үлэ киирдилэр. Олор бэйэлэригин истэринэн уопсайдаахтар. Лентэнни курдук бу кэнники сылларга үрдэ улахан үлэ барда диэн бэлиэтиэххин сөп. Уонна өссө биир уопсай киирбитэ реконструкция кэнниттэн бу Чурапчыга Дьулуннааҕы аграрнай техникумҥа. Ыйдааҕы стипендия төһөнүй уонна ханнык түгэҥҥэ эбии стипендия көрүллэрий? Биһиэхэ эппитим курдук Россиянан республиканан көрүллэр туох баар социальнай гарантиялар бары бэриллэллэр. Ол курдук ылгы биирдэ дойдуларыгар баран кэлэр проездтара төлөнөр. Уонна оттон биһи быйыл бу август атырдьах ыйын хаҥатыгар индексацияны оҥоробут халайы инфляция тугун бырыһыанын абар гына биһи студеннарбыт стипендиялара бастан туран үөрэнэ сидэритэн тутулуктаах. Хоту оройуоҥҥа арый үрдүк, бу центральный генер чут намыһах буолар. Билигин стипендиябыт размера 1700 кэриҥэ. Онтон ортотук үөрэнэр, үйэ уох үөрэнэр студеннар бары 100% стипендияны хааччыллаллар. Хааччыллаллар. Бюджекка киирбиттэр. Ото сорохтор сорох үөрэх тэрилтэлэригэр ити эбии туохтар иҥниэн малар төлөбүрдэр грант иҥин диэбит курдук ханнык эрэ конкурска кыттан миэстэлэстэххинэ иҥин диэбит курдук Сөп, ити грантовай система биһи бу орто үөрэх систиэмэтигэр ордуркаттан бар. Ол курдук биһи студеннарга эрэ буолбакка бу үлэһиттэрбитигэр эмиэ эдэр аҥар үлэлээн эрэр специалистарбытигэр уонна тэрилтэлэр бэйэлэрин бу бюджеты таһынан внебюджетный источниктартан эбии көрөллөр. Бу үчүгэй үөрэхтээх эбэтэр спорт үрдүк үрдүк көрдөрүүлэрдээх студеннарыгар бэйэлэригэр балаһыанньа оҥостоллор уонна ол чэрчитинэн көмөлөһөллөр. Сөп. Тулаайах инбэлиит оҕолор үөрэххэ туттарсалларыгар туох эмэ судургутутуу, чэпчэтии баар дуу? Хомойуох иһин, тулаайах даҕаны инбэлиит оҕолорго биһиэхэ судургутутуу суох. Ол эрээри биһи конкурска конкурсунан киирэллэр. Ол эрээри кинилэр үөрэххэ киирдэхтэринэ ити эппитим курдук туох баар кинилэргэ көрүллэр. Привилегияны барытынан туһаналлар. Уну биһи билин доступная среда диэммит программанан хас биирдии үөрэх сиэтэтигэр бу инбэлииттэргэ доступно үөскэтэбит. Ол эбэтэр пандус оҥоробут, кинилэргэ аналлаах бу лифт тиийэ оҥоробут, онно учебнай пособияҕа тиийэ көмөлөһөбүт. Ол иһин биһи ону, ону таһынан өссө бэлиэтээн этиэхпин баарыбын. Биһиэхэ борто үөрэххэ WorldSkills диэн аҥа течение бар. Бу манна бу чемпионат курдук ким бастыҥ идэтигэр ким бастыгын быһаарар диэн биһи бу здоровьяларыгар туохтаах оттон хааччахтаах дьону кытары кинилэри көмчүлээбэт ханаат туохтан Абилимпикс диэн эмиэ кинилэри кытыларыгар бу чемпионат ыытан эрэбит. Бу алтынньы ый 12-титтэн 14 жыл Дьокуускайга уонна Нерюнгри буолта. Андрей Анатольевич, сиһилии хоруйдарын иһин махтанабыт. Эһиги акцент биэриини көрдүгүт. Студияҕа ыалдьыттаата Саха Республикатын үөрэҕин уонна наукатын министрин солбуйааччы Андрей Попов. Көрсүөххэ диэри.